Allah'ım bu nasıl bir horlamadır ya? Abi. Abi. Cemal abi. Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun sabah sabah? Acaba gece uyuyamadığım için olmuş olabilir mi? Ya maşallah kaplan gibi kükrüyorsun. Böyle bir horlama olamaz. Yemin ederim Safiye yengem iyi dayanmış. Yoksa bu horlama boşanma sebebi. O derece mi lan? Oo, demek Safo beni gerçekten seviyormuştu. Allah'ım ben burada daha ne kadar kalacağım? Oğlum, ben de sabah senin bu turşu suratını görmeye çok meraklı değilim yani. Ben Safo'mun yüzünü görmek istiyorum. Ama her şey yakında yoluna girecek. Hadi yat 5 dakika daha uyuyak hadi.